Assalamualaikum, Abi. Waalaikumsalam. Kiban Abi, na sehat? Alhamdulillah, sehat. Lôn nyoe dari Laweueng, Abi. Jadi, na seubahagian ureuëng tanyong bak lôn teuntang masalah ureuëng fitnah keu Abu Mudi. Jadi, lôn tuan han ék lôn jaweueb. Maka, lôn beudôh dari Laweueng keunoe, lôn jak bak Abi, lôn jak mita jawaban daripada Abi. Teuma soe nyang jak fitnah keu ulama? Nyang lôn na deungoe-deungoe, Abu Syik ureuëng gasien. Nyan biasa lôn nyan ureuëng Laweueng, peulom ureuëng Laweueng bahagian Blang Raya, Jumpi nyan. Ie masin mandum lôn tuho urat keuluwarga. Cuman nyan, soe ma ureuëng syik ureuëng gasien nyan? Nan ureuëng syik ureuëng gasien nyan Mulyadi nan, na lôn deungoe-deungoe bak ureuëng gampông. Oh, meunan. Jadi meunoe, meunyoe Mulyadi. Mulyadi nyan, nyoe han salah lôn, aneuëk Muhammad Jalil atau aneuëk Abdul Jalil. Nyan meunyoe han salah lôn. Karena meunoe. Na syik awaknyan nyang beunama Dainon, entah Zainul Abidin, nyang maksud geuhôi gampông Dainon. Gobnyan na aneuëk, nyang han salah lôn lapan boh aneuëk, lapan droe geuh aneuëk. Nyang peutama Halimah, nyang keudua Muhammad Ali, nyang keulhée Geuchik Bintang, nyang keupeuet Ismail, nyang keulimong Abdurrahman, nyang keunam Marhaban, nyang keutujoh Maimunah, nyang keulapan nyang keuh Muhammad Jalil atau Abdul Jalil. Nyan cuco-cuco ureuëng nyan nyoe keubanyakan besar geujak beuet u Lam Pisang. Maka jeuet lôn tiep ureuëng nyang jak beuet Lam Pisang, sabe lôn tanyong, "Toh yah di gata? Toh syik di gata?" Lagée bunoe ka lheueh takheun Muhammad Ali. Nyan na aneuëk nyan Usman. Geubeuet Lam Pisang ka malem dan geumeukawen di Lam Pisang cit. Aneuëk Muhammad Ali, Muhammad Ali nyan aneuëk Dainon bunoe. Nyoe lagée miseue Geuchik Bintang. Geuchik Bintang na cuco geuh sinoe, Teungku Bukhari. Na cuco geuh Lam Pisang, Teungku Bukhari nan. Ka malem geubeuet Lam Pisang. Malahan ka jeuet keu tukang rayeuk, ka jeuet keu peugöt rumoh. Nyan cuco Geuchik Bintang nyang adoe atuon deungon Muhammad Jalil bunoe. Keumudian Geuchik Bintang nyoe na aneuëk lom nyang nan Bang Afan. Bang Afan nyan na cuco. Aldi na cuco, nyan jibeuet i Lam Pisang cit. Hai ban. Keumudian Marhaban. Marhaban. Nyan kheun sinan Bang Raban. Na aneuëk geuh nyan. Na cuco, Abdul Samad cuco. Nyan geubeuet i Lam Pisang, bak Lam Pisang. Ha, nyan Abbas, cuco Marhaban, geubeuet i Lam Pisang. Nyang meunan. Keumudian Maimunah. Maimunah nyan na aneuëk dua. Keumudian bak aneuëk nyang peutama na aneuëk Teungku Marden nyang cedera-cedera nyan. Nyan malem di Lam Pisang, geubeuet di Lam Pisang. Keumudian na saboh treuk Na aneuk Teungku Abdul Hamid, nyan keuh Walid Hamid, cucoe Maimunah. Nyan keuh Walid di Langien, ka malem, ka geupeudong dayah bie raya. Oh nyan na di gobnyan Abdul Rahman, ka malem, ka geupeudong dayah di gampông. Oh nyan na di gobnyan Safruddin, ka geupeudong dayah cit. Nyan na di gobnyan Khadijah. Khadijah nyan tinggai di Lamisang dan geumeukawen deungon keuturonan Teungku Chik Tanoh Abee, nyang keumeukeukeuen deungon adik Munzir. Dan le lom nyang laén nibak keuturonan Zainon nyan nyang geubeuet i Lamisang nyang ka malem-malem tu. Lagée cucoe Ismail Habibullah nan. Malahan aneuk Abdul Jalil bunoe na aneuk Nailon geubeuet i Lamisang. Di Dauri nyang ban geubeuet i Lamisang. Malahan nyan Musliadi nyan adik Dauri nyang geukheun lé, nyang droen kheun bunoe, Abu Syik ureuëng gasien. Teuma meunyoe gobnyan geujak kheun, geujak peugét fitnah keu Abu Mudi Samalanga, nyoe hana cocok sagai. Nyang meunan sangat hana cocok, kareuna nyoe di geutanyoe nyoe nibak keuturonan Teungku Zainon teungoh tapeusapat ureuëng di Aceh mangat teudong keujayaan Islam. Nyan ban bék meudawa, bék paké, beukompak. Watée tadeungoe Musliadi ka geukheun keu Abu Mudi, nyoe hék that bak tapeusapat ureuëng. Hék that-that. Maka meunyoe na nyang lagée nyan, ho neuh Musliadi, bék lé neumarit nyang kon-kon keu Abu Mudi. Malée that nyoe keuturonan Teungku Zainon, malée that-that. Abu Mudi nyan ulama besar Aceh. Hana ureuëng Aceh geujak kheun keu ulama. Hana, malée teuh. Sabab teuk bak saboh watée akan tawoe u Aceh. Akan tawoe u Aceh. Jikalon lé gob, iteu'oh syahra geutanyoe, malée geutanyoe. Ka takheun keu ulama. Bék takheun, i kamoe teungoh meupeusapat ureuëng mangat kompak, mangat mudah bak tapeuseulamat nanggroe dan Islam. Keumudian di droen sinan ka neupeugét, apa kheun, lagée lam masalah bunoe mati peugét keuhancoran, nyoe keubeuratan that. Nyoe ka trok cita-cita ureuëng Yahudi. Nyang meunan. Ka trok ipancu geutanyoe ureuëng Islam di Aceh. Ka trok cita-cita awaknyan. Bék tasambong geutanyoe. Kareuna nyang tuoh meularat umat, nyang tuoh peugét keumeuslahatan umat, na kheueh ulama. Ulama. Nyang turi ulama, ulama geutanyoe hana turi. Nyan ban. Jadi meunan neupeutrok treuk bak Teungku Musliadi. Neupeugah, bék lé hai syahra, ka seb. Dan lom pih mandum ureuëng nyoe, cucoe-cucoe ureuëng nyoe, watée uroe raya geujak lé bak ulôn ramé-ramé. Geusewa moto geujak. Sehingga lôn tanyong, "Ma peue buet neujak keunoe sabe ramé-ramé?" Geukheun, "Kamoe nyoe meukawöm ngon droeneuh Abi." Nyang meunan. Maka oleh karena nyan, bék sagai hai Teungku Musliadi, ék jeuet keu malée nibak cucoe-cucoe Teungku Zainon. Malée mandum. Maka nibak neukheun keu Abu Mudi, neukheun keu kamoe mantong. Neukheun ju kamoe geuék, keupeue neukheun keu Abu Mudi? Abu Mudi geutanyoe beuet, geudeuet geutanyoe biasa ulama, geudeuet murit. Geudeuet murit, geubri ileumèe. Nyan ban. Mangat seulamat teuh donya akhirat. Jadi, meunyoe talawan ulama, nyoe ka itamong propaganda Yahudi. Bèk sagai talawan ulama. Anco nanggroe Aceh. Miseue jih teuga that geutanyoe. Tapok Abu Mudi. Nyan saban lagèe tapok tembok, Abu Mudi nyan ulama besar Aceh. Saban lagèe tapok tembok, hai pok. Ujong-ujong geutanyoe ka teumeureuka ulama. Teuka teumeureuka keunoe kheun, keudeh kheun, leubuet ka tawoe gampông. Nyoe masalah. Ulama hana geujak peugah kheun-kheun. Ulama geupeugah nyang nyoe-nyoe, nyang naseuhat, nyang nyata. Hana geujak peugah nyang brôk-brôk ulama. Mandum keumaslahatan umat keumarit. Nyang meunan. Maka jeuet Teungku jameun cit geupoh murit mangat ibina jin. Nya, jadi oleh karena nyan, hai Teungku Musliadi, lôn hana neukheun Abu Syik Ureueng Gasien, nyang droen adik Tidori, abang si Nailon, cuco nibak Teungku Dainon, syedara nibak Teungku Usman nyang meukawen di Laweueng, apacut Teungku Bukhari, nyoe bèk lé neukheun keu ulama. Nibak neukheun keu ulama, neukheun keu kamoe mantong. Ya, meunan. Jadi tulông peutrok siat nyan bak Abu Syik Ureueng Gasien nyang droen kheun-kheun. Nyoe lôn hana lôn peugah fitnah. Lôn ajak mangat seuleusai nibak buet geutanyoe. Kalon-kalon nyoe. Awai Jumat, awai Jumat nibak awai buleuen, geutanyoe tapeugét meudoa mangat seulamat aneuk nanggroe, mangat kompak, mangat seuleusoe peue nyang tacita-citakan. Karena ureueng nyoe meunyoe kon ngon doa hana cerita. Mangat kompak geutanyoe. Nyang meunan. Maka oleh karena nyan, bèk lé kheun keu ulama kaseb. Hentikan kheun keu ulama. Nyan ban, mari tanyoe sama-sama meusatu padu, meusaboh bak tapeujuang Islam, bak tapeudong dola Allah, tulông-mulông nibak tabangon agama dan masyarakat. Tulông bantu nyang lagèe kamoe. Bantu hai Abu Syik. Nyang meunan, bèk lé tapeugét keukeliruan. Bantu, bantu. Tanyong bak syedara droen, aneuk keumuen droen, cuco droen nyang jak beuet ilèe pisang. Ha, tanyong peue peureulèe. Tanyong, bantu. Karena geutanyoe na amanah. Tiap ureueng bako jameun, tiap ulama jameun, nyoe na amanah.